Mon verre bouche moi pour me parler, pas bien rien qui sorti, on va pas dire tout le monde était là, on va pas dire son poisson, on va pas dire son crème qu'elle est. Casse ma pièce la vie. Moi, ouvre la bouche moi pour me dire, pas bien rien qui sorti. Rien. Nous pas quoi. Mon verre bouche moi pour me parler, pas gagner rien qui sorti. Tout le monde était là. Là, en bas à gauche, là. Quel mot d'enfant allait relater ce que je venais de subir. Je suis rarement revenu depuis l'été 74 vers ces paroles enfermées dans mon cachot intime, tenu le plus éloigné de ma vue quand je descends dans les cages de l'enfant. Et à chaque tentative de visite, ces paroles refusent que je les approche. Quelle formule allais-je prononcer entre larmes et sanglots? Il manque à mon vocabulaire les mots refoulés à la source lorsque je me suis heurtée à la question de ma mère. Mais pourquoi est-ce que tu es sortie? Mais pourquoi, bordel, tu es sortie? Pendant que tu es là, merde! Vous mangez mon crier, pendant que tu es là, pourquoi tu es sortie? Je ne compte pas manifester ma peine avec des paroles, juste des mots, juste des faits à relater à contre-sanglots, juste des faits. Que je n'aurais pas réussi à les convaincre de m'accompagner vers la lumière, ces paroles m'exposent à la toute-puissance de ma mère, à sa colère inattendue, toujours aussi terrifiante. Les envelopper de tendresse et les laisser dans leur cachette d'enfant si elles tiennent à y rester. Ce que je n'ai pas pu avouer n'a pas grandi, reste vulnérable. Et au-delà du choc impossible à le décrire autrement qu'avec des larmes, je suis aussi face à l'incapacité de donner corps aux paroles ravalées. Les mêmes que j'aimerais vocaliser si seulement je les connaissais. Si seulement.
Ces paroles errent son corps, inconsolables. Si je pouvais leur couper les vêtements pudiques pour qu'elles acceptent de sortir, qu'elles expriment ce qui n'a pas été dit lorsque ce mensonge a pris le relais pour faire cesser les hurlements de ma mère. Vous parlez de la vérité, nous sommes seulement deux à la connaître. Seulement deux, que deux. Moi et l'inconnu que j'ai toute mon enfance désespérément cherché dans le visage de tous les hommes qui avaient sa corpulence, tous les hommes qui avaient sa lunette. Tous les matins, en allant à l'école, il a fallu passer à l'angle de ces deux rues où j'ai donné la main à un inconnu. Et des années durant, j'ai tenté d'emprunter le chemin qui mène vers l'immeuble où j'ai été conduite. Sauf que mes pas ont refusé de me suivre. Mes larmes me précédaient et finissaient à chaque tentative par me dissuader de poursuivre ma quête. Immobile, je refaisais le trajet, seul, modifiant les bribes cruciales des faits. Un pèlerinage qui me tentait pour une raison ambiguë. Vérifier le souvenir, bien sûr qu'il faut vérifier le souvenir. Peut-être que c'est toi qui as tort. Peut-être que c'est toi qui as tort. On ne sait jamais, c'est ce qu'il dit, non? Vérifier le souvenir et modifier les bribes cruciales des faits. J'ai reparcouru le même trajet, seul, sans donner la main, debout à l'angle de ces deux rues où mon destin m'a détourné de ma balade interdite. À l'exception de seuls mots prononcés en français par ma mère pour raconter en ma présence ce que son idiote de fille a failli subir. J'ai bien sûr cru qu'elle parlait de la couleur violet. Bien sûr, elle a dit violet, ça doit sûrement être la couleur. Cette incompréhension entretenait la confusion dans mon esprit, accélérait mon rythme cardiaque dès que j'entendais prononcer ce mot épineux. Il a fallu ajouter à la violence subie dans mon corps de fillette l'ingrédient linguistique intrigant. La colère de ma mère m'a empêché de relater l'agression jusqu'au bout. Pourquoi, Violette? Je n'ai pas eu le temps de prononcer d'autres mots que homme et culotte. Mon traumatisme et la rage de ma mère allaient fusionner pour former un drap couleur violet. Drame qui s'est annoncé dans mon esprit. Des mots maternels sur mon intimité et ma pudeur, le violet ne figura jamais dans ma garde-robe ni dans ma décoration. Mon frère daltonien cherchait parfois une chemise, mais où donc est ma chemise violette? Je m'empressais de lui trouver une toute autre chemise, d'une toute autre couleur.
douleur. Ce mot était la clé de la première